pour sa bilten nouvel. Nou demar avek bann gran tit. Sis ansyen MNA i parmi bann dimoun ki pour le moman pa pe pey loan ki zot ti pran avek lazans ki donn loan bann pti biznes, SBFA, lenformasyon ki'n sorti dan Lasanble ozordi. Minis Finans in osi dir ki napa lenvestiser ki'n fer laplikasyon pour aste lotel ek propriyete Banyan Tree. Bann biznes komersyal pour alavenir konmans pey kontrakter pour retir zot salte. E lo kote enternasyonal, Côte d'Ivoire, Prezidan Alassane Ouattara in pardonn 800 kondannen, parmi i annan ansyen Premyer Dam sa pei, Simone Gbagbo. Nou al lo bann detay aprezan. Minis pour Finans in dir ki i annan sis ansyen MNA ki pour le moman pa pe pey zot loan ki zot ti pran avek lazans ki donn loan bann pti biznes, SBFA. An tou, dan sistenm sa lazans, i annan 19 ansyen MNA ki'n deza pran loan avek sa lazans. Minis ti dir sa letan i ti pe reponn kestyon manm Lasanble pour distrik Anse aux Pins, Clifford André. Kestyon MNA pour Anse aux Pins, Msye Clifford André, ti baze lo letan depi Zanvye 2015 ziska Desanm 2017. Msye André ti dir ki an vi lenformasyon alarman ki pe sorti parmi piblik lo size SBFA, i ti anvi konnen si sa lazans ki fourni loan bann pti biznes i an ord e si i pe deservi piblik dapre son manda. Dan son larepons, Minis Maurice Loustau-Lalanne ti dir ki pandan sa 3 an, depi Zanvye 2015 ziska Desanm 2017, SBFA in donn plis ki 1500 loan a en sonm plis ki 200 milyon roupi. Parmi sa sif, i ti dir ki i annan 18 loan ki'n ganny write off a en sonm 3.1 milyon roupi. Sa pour plizyer rezon, tel ki lanmor e osi rezon medikal fourni par dokter e ki se board ki deside. I ti dir ki sa i reprezant en pti pe plis ki 1% sonm total loan ki'n donnen. Lo size konbyen minis, ansyen minis, MNA, ansyen e osi CEO oubyen zot fanmir ki'n benefisye avek loan, minis ti dir ki parmi i annan en ansyen minis. An 2015, kan sa loan ti ganny aprouve par board SBFA, i ti'n fini kit lofis minis. An sa ki konsern MNA, i annan de, ansyen MNA, i annan 10. Dan sa de ka mansyonnen pour MNA, zot pe peye. E dan sa 10 ansyen MNA pour 2015 ziska 2017, sis pe peye, kat pa pe peye. Total MNA ek ansyen MNA, dapre sistenm SBFA, i annan 19. Dan sa total 19 MNA ek ansyen MNA, 13 pe peye e sis pa pe peye. E laranzman neseser pe fer pour zot kapab repey zot loan. Mon napa, Msye Speaker, lenformasyon pour CEO, ansyen CEO ek fanmir sa group dimoun. Lo size konbyen sa bann kes ki al ankour, minis ti dir ki normalman prosedir se ki bann kliyan ki dwa SBFA i ganny trwa let reminder pour fer zot rapel zot repeyman e ki se apre sa ki sa kliyan i kapab ganny met ankour. I ti dir pour le moman napa ka kot MNA oubyen ansyen MNA ki'n al ankour. Bann manm ti demande ki mannyer ki bann dimoun ki dwa loan, si zot pa peye, sa larzan i ganny tire lo saler zot guarantor e si sa pa aplik osi pour bann MNA. Eski i annan okenn tretman diferansyel ki pe ganny fer pour bann MNA, parey kestyon in ganny demande, pour zot pa pey zot loan, swa bann konsiderasyon ki pe ganny fer pour zot pa pey zot loan, konpare avek en lezot dimoun ki'n pran zot loan ki pa pe peye? Si sa i le ka, mon demann en garanti SBFA, FBFA, pour fer sir ki sa pa ganny met an aplikasyon e ki tou dimoun i ganny trete parey egalman. Si nou dwa, nou peye. Onorab, parey mon'n dir, mwan mon pa krwar dan sa de pwa de mezir. So, mon pe rekonfirmen ki i aplik pour tou dimoun parey. Dan Polisi, eski dan sa Polisi i annan okenn par ki dir CEO bann MNAs, ek minis, enkli zot fanmir, zot pa annan drwa ganny asiste anba SBFA? Ou konnen, SBFA li i egziste pour donn loan biznes. So, si en CEO i annan en biznes, i apply, i qualify, i gannyen. Ou konpran? I pa ekskli li. Ou ganny mwan? So, sa son main policy thrust, legzistans SBFA. E son fanmir i egzakteman parey. I ti osi eksplike ki atraver bann lannen, lakantite dimoun ki pran loan avek sa lazans in diminyen. Ti dir lannen pase, apepre 90 dimoun ti vin pran loan, e sa lannen, en swasantenn in deza vin pran loan, e ki annan bokou plis lespas, apepre plis ki 30 milyon roupi pour donn nouvo loan. Swivan sa bann kestyon lo sitiasyon sa lazans, serten manm ti osi demande ki en lanket i fer kot SBFA pour met en pe lord dan son fonksyonnman. Minis responsab pour Finans, Msye Lousteau-Lalanne, in dir ki napa lenvestiser ki'n fer laplikasyon pour aste lotel ek propriyete Banyan Tree. Minis Lousteau-Lalanne ti pe reponn kestyon MNA pour Baie Ste Anne Praslin, Churchill Gill, dan Lasanble bomaten. Msye Gill ti anvi konnen si ti vre ki lotel Banyan Tree ti pe vann pour en sonm 70 milyon dolar e si i annan mekanizm pour asire ki reveni stamp duty pour gouvernman i ganny kolekte parey fodre. Letablisman touristik Banyan Tree ti vin operasyonnel an 2002, lentandans Takamaka. La ki annan rapor ki propriyeter sa lotel pe al vann sa letablisman avek en lot envestiser pour en valer 70 milyon dolar, MNA pour Baie Ste Anne, Churchill Gill, ti anvi konnen si sa ti vre e si ti annan mekanizm an plas pour asire ki reveni, sa i 1.5% lo lavant lo valer lo marse e stamp duty ki 5%, en total 6.5% ki anviron 4 milyon roupi pour ganny kolekte parey fodre. Ler i ti donn larepons, Minis responsab pour Finans, Maurice Loustau-Lalanne, ti dir ki se an Zen sa lannen ki Minister responsab pour Labita ti met Minister Tourizm okouran ki ti annan en lenvestiser etranze ki ti'n apros zot pour aste Banyan Tree ek son bann later dan zalantour pour fer renovasyon e met sa lotel lo en o nivo e dan en dezyenm faz azout bann vila de liks. In annan rankont ki'n ganny fer apre sa e lesanz korespondans. Minis Loustau-Lalanne ti dir sepandan ki napa laplikasyon formel ki'n vin kot Minister Labita pour aste sa letablisman. Mon ti a kontan reasir Onorab, sa Lasanble e tou manm piblik ki alekout, ki gouvernman pou fer sir ki tou bann taks ki devret ganny peye dan en tel tranzaksyon i ganny ranmase par Leta. Byensir, vi ki nou pankor ganny en laplikasyon pour sanksyon kot serten deklarasyon i bezwen ganny fer, nou pankor ariv lo sa staz pour nou konnen vre valer marse sa lotel ouswa sa lakonpannyen. Sa legzersis i normalman ganny fer ler sa laplikasyon pe ganny konsidere par Minister Labita. Plizyer manm ti pran laparol apre sa. MNA Mont Buxton, Gervais Henrie, ti dir ki in aprann ki Banyan Tree ti'n fer meeting avek son bann travayer pour enform zot ki lotel in fini vann e ki en zofisye sorti kot biro santral pou vin eksplik zot ki pou arive aprezan. Wi, i annan en delegasyon head office Banyan Tree ki pe vin Sesel le 14 ek le 15 Out pour nou diskit sa tranzaksyon. So, the eye is on the ball, or the ball is in the court. E nou oule efektivman anmas sa larzan akoz i enportan pour nou. E parey mon dir ou, le pli to posib nou ganny sa laplikasyon demann sanksyon, nou ava nobou gard zot enformen lo desizyon final ki nou'n pran. Me pour le moman, i 6.5%. Ti annan lezot manm, enkli MNA pour Takamaka, Paul Ernesta, ti anvi ganny lasirans ki si lotel i vann, nouvo envestiser pou onor son responsabilite anver bann travayer. Nou annan bann lezot antite, bann lezot biznes ki osi angaze, parey bann drayver taksi osi ankor, ki annan pa mal zot bann zabitan Takamaka, dan lefe zot pa pe dan lezot area, zot pe konsantre dan kot Banyan Tree, ki zot osi kapab pe ganny proteze dan tou sa bann demars ki pe ganny arive. Mon dakor, wi, akoz Banyan Tree in ganny konsesyon, Banyan Tree in ganny benefis, me osi in anmenn en bon pe benefis pour Sesel, pour destinasyon, pour distrik Takamaka osi, E mon krwar sa nouvo lenvestiser, li osi, nou pou fer sir avek li ki i pran son social responsibility osi pour sa distrik, letan sa lavant i ganny fer. Demen pou annan de kestyon irzan ek en mosyon dan Lasanble Nasyonal. Premye kestyon, anmennen par MNA Beau Vallon, John Hoareau, i pour Minis pour Ledikasyon ek Devlopman Resours Imen, Jeanne Siméon. Msye Hoareau pe rod plis lenformasyon apre ki Minister Ledikasyon in deside retir wit size A-Level lo progranm lekol A-Level lannen prosenn. Lot kestyon irzan i konsern bann aksidan moter ki'n annan resaman e kot sa bann motoris in perdi zot lavi. Sa kestyon in anmennen par MNA Pointe Larue, Jude Valmont, e i adrese pour Minis responsab Zafer Entern, Macsuzy Mondon, ek Minis responsab pour Transpor lo Later, Pamela Charlette. Mosyon lo Konstitisyon table par MNA Baie Ste Anne Praslin, Churchill Gill, i reste lo progranm travay Lasanble pour demen. Bann biznes komersyal pour lavenir konmans pey kontrakter pour tir zot salte. Konsey Minis ti aprouv sa desizyon semenn pase e se Lazans pour Zesyon Salte e Lanbelisman, LWMA, ki'n fer sa propozisyon pour sa bann nouvo laranzman. Sef Egzekitif sa lazans, Flavien Joubert, i dir ki sa nouvo laranzman i enportan pour zer salte byen. Konmela, se Lazans pour Zesyon Salte e Lanbelisman, LWMA, ki pe retir salte kot bann biznes komersyal. Sa bann biznes zot pey LWMA pour sa servis e li lo son kote i pey en kontrakter pour retir sa bann salte kot sa bann landrwa. Me alavenir, LWMA pou nepli fer sa. Sef Egzekitif sa lazans, Flavien Joubert, i dir ki salte ki zot ti pe retire ti baze lo kalite salte ki bann biznes ti pe prodwir e ki sa lazans in depans plis pour fer sa servis. Pri ki pe ganny aplike konmela diferan dapre klas kontra. Me selman, keksoz ki enportan pour note, se ki bann pri ki lazans pe sarze ozordi pour tir salte dan bokou landrwa, pa tou ki aktyelman reflekte vre valer sa kontra. I annan bokou ka, par egzanp, kot dimoun pe pey en pti, pti larzan e i pe ganny kekfwa kat trip, sis trip par mwan. E si ou pran en prive, vreman, ou pran en sanzman la, akoz i pa kouver, e lazans, nou pe zis, nou merit fer li, me selman nou pe peye, me selman i pa pe kouver sa cost. E sa i enn bann keksoz ki toultan in leve avek lazans, se ki nou pe pey bann servis ki pa reflekte vre valer sa bann servis. Mon konnen pour dir i pou annan bann monte desann, letan bann kontrakter i antre, me selman pou annan ase kontrakter pour ki ou kapab ofer en servis, en pri ki bann dimoun pou kapab travay avek. LWMA i dan prosedir fer tender pour ganny kontrakter pour fer sa louvraz. Msye Joubert i dir ki menm si LWMA pou nepli ofer sa servis, sa bann biznes komersyal i oblize retir zot salte e zot napa drwa met zot salte dan bin piblik. Me selman sa obligasyon se ki pour zot annan en kontra avek en kontrakter ki'n ganny aprouve, en kontrakter ki'n anrezistre, i annan en pool kontrakter, e zot oblize annan en kontra avek sa bann dimoun. E zot tranzaksyon finansyel, zot negosyasyon finansyel i ganny fer direkteman avek sa kontrakter. Ki fer ki LWMA li, i retir son lekor, me selman, an menm tan ki nou le fer, se ki nou le ranforsi son kote regilatwar pour fer ki dimoun pa, ouswa bann konpannyen, pa, parey nou dir, kontourn, fer bann kontour avek sa bann lareg, e ki salte i rann lapel dan bin piblik e nou end up avek en lot problenm. Msye Joubert i azoute ki pour le moman i annan biznes komersyal ki pe met zot salte dan bin piblik, ki fer sa bann bin i reste plen e kree lenkonvenyans pour manm piblik ki bezwen servi sa bin. Pour asire ki sa pa ariv ankor, Msye Joubert i dir ki pou annan konsekans pour bann biznes komersyal si zot pa swiv direktiv ki LWMA i donnen konsernan prosedir pour retir zot salte. Nou pe mazin plito penalti finansyel. Penalti finansyel, apre i annan sa laspe ou license osi. Akoz en dimoun i merit santi ki i bezwen satisfer sa bann kondisyon license. E sa bann penalti i la senpleman pour asire ki en dimoun i comply avek sa bann kondisyon license. Alor, i bann penalti finansyel ki nou le ki i ase serye pour ki letan en dimoun i napa en kontra, sa penalti i sifizan pour fors li annan en kontra. I pa en pti pti penalti ki senpleman kapab inyore. Alor, nou napa en nimero ki nou deza dakor lo la, akoz i annan ankor serten diskisyon pour nou fer avek Minister Finans, avek Licensing, avek Attorney General osi, pour nou get bann posibilite anba lalwa. Me selman i merit en penalti ki fer en diferans, ki fer dimoun oblize annan en kontra. LWMA pe ekspekte ki ver boner lannen prosenn, i pou nepli pe tir salte kot bann biznes komersyal. En lot manm Komisyon Eleksyon in sermante bomaten State House dan prezans Prezidan Danny Faure. Msye Norlys Rose Hoareau pa ti dan pei letan lezot manm ti pret serman semenn pase. I, Norlys Rose Hoareau, do swear that I will and truly serve the Republic of Seychelles in the office of a member of the Electoral Commission, and that I will do right in accordance with the Constitution of Seychelles, as by law established, and in accordance with the laws of the Republic, without fear or favor, affection or ill will. So help me God. Prezidan Danny Faure ti apwent Msye Rose Hoareau ansanm ek le senk lezot manm pour form nouvo Komisyon Eleksyon semenn pase. Osi prezan bomaten kot sa seremoni ti Chairman CAA, Lotorite Lapwentman Konstitisyonnel, osi byen ki Chairman Komisyon Eleksyon, Madanm Luciana Lagrenade, e lezot manm Komisyon Eleksyon. Msye Rose Hoareau in dir ki son leksperyans dan obzerv eleksyon i en lavantaz pour Komisyon Eleksyon. Mon annan leksperyans dan obzerv eleksyon lokalman, me osi enternasyonalman, avek SADC epi Lafrankofoni. Mon fek fini fer en course avek Liniversite Sid Afrik lo Management of Democratic Election in Africa. So, mon konfidan ki mon pou kapab, ansanm avek bann lezot koleg dan Electoral Commission, delivre sa ki pep Seselwa pe espere avek Komisyon Eleksyon. Tou le neseser pe fer pour fini bann lenfrastriktir lo Ile Soleil avan ki dimoun i konmans antre pour reste lo sa zil. Tou lenfrastriktir lo zil li menm in fini mete, i reste zis koneksyon pon ki pou zwenn sa zil avek Anse aux Pins. Sekreter prensipal pour lenfrastriktir, Yves Chopy, i dir ki finansman pour sa proze pon i ankor pe finalize. Ile Soleil i en devlopman ki pe fer par en konpannyen gouvernman 2020. E mon krwar, pour le moman, Ile Soleil, bann lenfrastriktir lo zil li menm in fini ganny fer. I reste sa koneksyon pon ki pou fer kot Anse aux Pins. E i reste sewage treatment plant pour enstale pour deservi bann devlopman. E aktyelman, annan dimoun ki'n konmans konstri lo Ile Soleil, zot pa ankor fini. E konpannyen 2020 i pe fer le neseser pour fini sa bann bout ki manke avan bann dimoun i pare pour konmans reste lo zil. Pa tou sa ki ganny finanse par 2020, i annan ki pe ganny finanse an konzwentman avek SFA ouswa avek sa owner laboutik ki pe kontribye en bout, 2020 pe kontribye en bout. So, i annan tou sa bann keksoz ki son finansman i ankor pe ganny finalize avan i kapab ganny enplimante. Lakour Konstitisyonnel pa'n rann zizman dan en ka ki Msye Ralph Volcere ti'n anmenn devan sa lakour. Sa i konsern prosedir pour legaliz kanabis medisinal. Lakour Konstitisyonnel ti sipoze rann zizman dan sa ka ozordi, me akoz de parmi sa trwa ziz ki ti pe ekout sa ka in al vakans, sa pa'n posib. I fer anviron 6 mwan depi ki Msye Ralph Volcere in anmenn sa ka devan Lakour Konstitisyonnel. Tou ti konmans par en petisyon an Zanvye. Nou a rapel ki lalwa aktyel i permet en dimoun servi en drog kontrole ki'n byen ganny reserse pour rezon medikal. Me i annan serten keksoz dan sa lalwa ki demann leklersisman lo prosedir son lenplimantasyon, e se sa akoz ki sa ka in ariv ankour. Ozordi ti dat pour rann zizman. Me vi ki de dan sa trwa ziz ki ti pe ekout sa ka in al vakans, sa pa'n posib. Nou sipoze sa de ziz i la. Sa de ziz i la, e se pour sa rezon ki nou met sa dat ozordi. Akoz nou bann avoka, nou'n fer nou louvraz, in dir nou fer bann soumisyon. Toulede avoka in fer soumisyon Nou'n anmenn lalwa, nou'n anmenn bann largiman an ekri, nou'n met devan bann ziz. Ozordi ti pou donn en ruling. E lefe ki ziz menm, lakour menm ki donn sa dat pour donn sa ruling, mon dezapwente pour war ozordi nou napa en quorum. E sa i pa lafot avoka. Mon pa konpran akoz sa de ziz in swazir sa letan pour zot pran zot vakans, me selman konsekans se ki nou ganny ankor en delay. Annefe, Msye Elizabeth in dir ki sa prosedir ti osi senp e pa ti en prosedir ki devret pas tou sa letan an kour. Ki nou pe demande nou, en senp regilasyon ki Minis i pase pour dir lekel sa bann dimoun ki pou ganny akse ek sa tretman, lekel bann dokter ki pou kapab preskri sa tretman, e lekel bann dimoun ki pou kapab servi sa tretman. En pti louvraz sa, bann gro louvraz in fini fer, akoz Lasanble in fini pas lalwa ki'n les dimoun ki malad servi kanabis pour rezon medikal ek resers. Gro louvraz in fini fer. Malerezman, i annan en pti bout dan sa lalwa ki dir Minis prezan son louvraz se pour pas regilasyon, parey mon'n dir avan, pour dir lekel bann dimoun ki pou kapab ganny sa tretman. E Minis pa pe fer sa travay. Mon pa konpran akoz. E Attorney General i sipoze pe fer bann regilasyon osi, sipoze pe advise Minis. E tou sa la pa pe ganny fer. E se pour sa rezon nou bezwen tay devan Lakour Konstitisyonnel pour demann Lakour pour fer en lord, pour fors Minis pour pas regilasyon. Nou ti a kontan nou si Minis bomaten i dir, OK, Msye Elizabeth, dan mon 2 mwan, mon a pas sa regilasyon, mon tir mon case, nou tourn dan Lakour. Msye Volcere ti inisyalman anmenn sa ka an kour pour ed dimoun ki bezwen kanabis medisinal pour tret zot lasante. Mon deza pe kas lalwa, pe donn mon manman akse avek medical cannabis atraver lefizyon. Akoz mon napa en swa. Akoz mon manman si i pa ganny sa, i pa pou dormi li. Tou dimoun ki viv ek en dimoun ki ganny Alzheimer's i konnen. I pou leve dan lannwit, i pou marse, i pou disturb. Ler mon donn li en lefizyon fey kanabis, i bwar son pti lefizyon, apre 1 erdtan i dormi, i relax, i leve fit lannmen bomaten. E pour sa rezon, si mon pe kas lalwa, mon apologize, me mon konnen kantite lezot dimoun osi pe fer li, me nou a esper ziska le 11 pour ler mon fer sa ki mon pe fer, i pou totalman legal. La ki dat pour rann zizman in anvoye, ki arive pandan tou sa letan? Nou'n al dan Chambers avek Chairman Panel, in eksplik nou, OK, e ki problenm ki li i annan legalman, akoz i pa kapab sorti vin donn en ruling ki apre pa pou aplikab, i pa pou legal. Alor in prefere anvoy sa case. Me dan atandan, in dir lot kote osi, zot al koz ek Attorney General e war en fason mannyer nou, mwan ek mon avoka avek zot, nou kapab ariv lo en laranzman ki mannyer pour determin sa sitiasyon ki nou ladan. Nouvo dat ki Lakour Konstitisyonnel i ekspekte rann sa zizman i le 11 Septanm. Dife in parsyelman detri en lakaz trwa lasanm Pointe Konan bomaten. Ti napa personn kot sa lakour letan dife ti konmanse. Lapolis in ouver en lanket pour konn lakoz sa dife. Sa lakaz i sitiye en bon oter par lao semen prensipal. Kot letan ou debout, ou vwar en bout sa semen konble ki sorti anvil, diriz Perseverance e ariv Anse Etoile. Se son parti an tol sa lakaz ki'n detri konpletman. Portparol servis tenny dife, Msye Jones Madeleine, i dir ki zot ti reazir deswit letan ki zot ti ganny en call vwazen konmkwa i annan en dife. Nou'n resevwar sa call ozordi 9h35 e nou'n pran nou apre 6 minit pour ariv la, en konzesyon trafik. So, nou ganny en pti pe problenm dan trafik, me selman, moman ki nou'n arive pare, nou vwar sa lakaz i apepre 200 met ek semen dan en montanny. So, once ki nou'n arive, pa'n pran nou bokou letan pour met dife anba kontrol, apepre 2, 3 minit koumsa, met dife anba kontrol e pour nou tenny li konpletman la, ziska la, aktyelman, i pran nou apepre 1 erdtan, 1 erdtan edmi, koumsa la, ziska la. I annan kat dimoun ki pe reste dan sa lakaz. Msye Madeleine i dir ki divan ki pe vann for pandan sa letan vant swet, sa i en rezon ki sa lakaz, sirtou son morso ki ti an tol, in bril ase vitman. E letan nou arive nou, sa lakaz ki konpletman an flanm, e avek divan for, vant swet ki pe vante, sa ti ede pour dife propaz vreman vitman atraver lakaz, akoz kote in konmanse, in konmans kote lo son kote gos, e divan pe pous lo kote sorti dan gos pour al dan drwat, e in propaz direk vitman dan son drwat e in detri sa lakaz preski an antye about deryer. Msye Madeleine i dir ki lanket in konmanse pour etabli lakoz sa dife. Sa de prizonnyen ki ti pe esey sove bomaten, letan zot ti pe al zot lapwentman lopital, in ganny anmennen dan prizon. Alex Moses ek Perry Confey in ganny kondannen pour kas propriyete e vole. Gard ti pe eskort zot letan zot ti pe al lopital, me zot in esey sove. Enn ti ganny atrape Corgat Estate e lot Les Mamelles. Lapolis i dir ki i pe al met nouvo sarz kont zot. Lapolis in averti ki ankor annan serten endividi ki pe kontinyelman rod fason pour pran larzan avek dimoun lo fo preteks. Sa bann endividi pe fer krwar ki zot travay pour serten lakonpannyen paraetatik, parey PUC, e lezot lorganizasyon ki ranforsi lalwa, parey lapolis, zofisye init kont drog e osi zidisyer. Zot pe osi servi non zofisye senior dan serten minister e dan gouvernman pour esey anbet dimoun ki zot targete. Dernyen fwa, sa bann endividi ti pe pas pour mekanisyen avek aster e zot ti pe target bann dimoun ki ti annan transpor pe vann. Lapolis i prezimen ki se sa bann menm endividi ki'n rekomans zot loperasyon avek stratezi warant pour larestasyon oubyen pe demann larzan pour detri levidans, retire oubyen anpes bann ka al ankour. Sa bann endividi pe telefonn dimoun ki zot in targete an fezan krwar ki i annan warant ki'n sorti pour zot ganny arete e anmenn ankour oubyen al prizon, e sel fason pour zot pa ganny arete, fodre zot donn serten sonm larzan. Lapolis pe ankor averti manm piblik pour pa donn zot larzan an bonnavini, me pour plito vin raport sa bann ka avek bann lotorite konsernen. Mersi pour swiv sa bilten e bonswar.